kalungor benglong bini dok lalo ilutum kar bi film mate alarmarjan ke langlong le aji ding loilo lasi puthot arti picture present men ke bondal alarmarjan ilutum lang iglong po alarmarjan men ke lalo R2 labang so alarmarjan mate film ke paklang punji arni ke lalo non ke bang ji jitia cheklo kriner cap mate September cheklo 18 anisi labang so alarmarjan mate film paklang pon po langkung habi town hall dipulongsi labang so alarmarjan mate film paklang pon po R2 labang solar mazan long chapajan tung belai khenlo nonam che thanglong chapajan bang fu mate actor alangli men ke bijoy lekthe alangli phanile tum labang solar mazan long alangli chapajan te inglongji labang solar mazan long chapajan bang phi mate actress men kelalo sami kiran ing tipi alangli phan sta milutum labang solar mazan long alangli chapajan te inglongji lapen sami malin te supi alangli phan sta milutum labang solar mazan long alangli chapajan te inglongji lapen Suresh Timong Nigom Ronghang Lapen Longsing Ingti alang litum si labang so alang mazan ke chapajan iketum lo labang so alang mazan phan director abang fuamen ke lalo Bhaiti Ingti lapen labang so alang mazan phan producer abang fuamen ke lalo Roton Terang lapen labang so alang mazan phan cameraman mate editor abang fuamen ke lalo Bhaskar Jyoti Doloy R2 labang so film mate alarmarjan long karjumin nai alunjira men hai ke lai ghenlo O Jirpi Marli Nang Phan Non Malom Lapen Apor Lahalon jirsi lutum labang so alarmarjan mate film long ke lutum arju iglong po lasi lutum kar biang long rat doan lutum kar bi film mate alarmarjan chelang don iglonang non ke bangji 18 September arni adim ke lalo langkung habe town hall di pulongsi labang so alarmarjan mate film paklang pon po na tum mason ka ke kar biang long open nonam che thanklong a video mate actor actress video lang iberte na tum handshake channel usalan subscribe non lapen like tanang pinoning non lapen comment to kenam sining non bini video lansi kang ton lo ur gang thu